Ég heiti Ingibjörg Eyþórsdóttir og stýri málstofu sem ber yfirskriftina Konur og kynhlutverk í dægurmenningu fyrir alda. Þar verða haldnir þrír fyrirlestrar sem taka til umfjöllunar hlutskipti kvenna eins og það birtist í íslenskum bókmenntum fyrir alda og athyglin er beint að textum sem telja má til dægurmenningar. Það eru fornaldasögur og ævintýri, rímur og sagnadansar. Minn fyrirlestur nefnist Eineltis, húmor og kynhlutverki í gamankvæðum sagnadansa og þar munum fjalla niðrandi húmor og fastmótaðar hugmyndir kynhlutverk eins og þær birtast í þessum kvæðum. Í þeim er gjarnan sagt frá konum sem ekki vilja beygja sig undir reglur samfélagsins, það vilja ekki þá biðla sem bjóðast og eru niðurlagðar í kjölfarið. Önnur fjalla karla sem falla ekki inn í hefðbundið kynhlutverk og verða að atlægi fyrir vikið. Fyrirlíting á þeim sem ekki falla að stöðluðum kynhlutverkum er því leiðarstef í þessum kvæðum. Rómína Wert flytur fyrirlestur sem nefnist Kráka í austri og vestri öskubuskuminni í Ragnarsögu Loðbrókar. Titillinn er vísun í rit sænska þjóðfræðingsins Önnu Birgittu Rút sem nefnist The Cinderella Cycle og rekur rúmlega 1000 afbrigði öskubuskuminnisins og dreifingu þessum allan heim. Í Ragnarsögu er það hinn konungborna Áslaug sem tekur á sig mynd öskubusku. Rómína mun einnig rekja önnur ævintýraminni sem birtast í sögunni, allt frá Suður-Evrópu og jafnvel ættuð frá Austurlöndum. Að síðustu er það fyrirlestu sem Teresa Dröfn Njarðvík mun flytja, en hann nefnist Freyð, meidómur og getuleysi, álög og örlög í Ölvis rímum sterka. Þar munum segja frá rímum af Ölvis sterka sem varðveittar eru í heild í tveimur handritum og hluti þeirra í því þriðja. Rímurnar byggja líklega á glataðri fornaldarsögu, en Teresa mun segja okkur frá því hvernig söguefni úr tveimur áttum mætast í rímunum, fornaldarsagnarefnið og svo hins vegar efni sem getur verið ættað úr riddarasögum eða sagnadansum. Þrátt fyrir varðveislu rímnanna eru svo eitthvað hafi glatast úr þeim, því samhengið er óljóst á köflum. Tvenn álög tengja þó sagnaefnið saman, og við býðum spennt eftir því að fá að heyra hvernig freyðin, meidómurinn og getuleysið birtist í rímunum. Fundarstjóri og kennir er Aðalheiður Guðmundsdóttir, prófessor í íslenskum bókmenntum fyrir alda, en hún er leiðbeinandi okkar allra í doktorsnámi.